iTunes software bayang iOS 26 ni 18 o thanga nai ani tam phlana khlai di ani iPhone recovery moto thang paikha hingka ang o je apps rok saka nugui tongkhana download nai jeta software iOS 26.0.1 o ang kiplui te thanga nai tongo jeta je katal update phaimani je previous update no kipluma thangka ang 18 o kipil malia 18 no kipilna muchungmani karon nongkha je 26 iOS no takhai যদি iPhone tongkha hingkha jesa model phone o 12 ni simi yango 13 14 16 17 tamni hingkha belai kheno abo sulungo hingkha aboni bagi ani je iPhone norokno nugui makhana chero jeta recovery mode o thangkha ebo stuck wngui thangkha aboni thik khaina bagui ang laptop o bahai power cable wngko khaiui connect khaiui nai ang tabuk download khlai tongo ta process choli tongo yango download wngui tongo nasing tongo ang tongmungno mono ang agartala tlangui thik khaina thaka hingkha kai 500 eba 1000 1500 pono nangui mano hingkha aboni bagui ang sak sak no laptop o try khai tongo swakango bo ang khaika omo hai swkang rogo salsa thik khai meng ang agartala ma tlangma thaka aboni bagui kwbang cheklai khai kwbangno derao hingkha ang tangoi bo nasingui tongta norok class nugui mano mo bahai khe thik no hingkhai jeta IPSW ni kaisa tongo website aro thangui jeta nung downgrade khaina bagui hingkha kemano kipil nata 26 ni aro thangui kipil manpiaba tabuk 26 jodi nung update khaipai tei 18 o kipil maya ama rule khairika jeta sign khaijak abo simsi download khlaimani nango sign sudu iOS 26.0.1 simsi 18 rok jeta unsigned khlai ribaikha ama haita hingkha tabuk verify wngui tongkha tabuk hingkha kaisa restore wng tongkha je software download khaimani yaglino ang start khlai rika adi oro registering iPhone software wngui tongo omo paikha kaisa iPhone open wngnai norok nai tongri hingkhai o jagao iko Apple ni logo nugjaka ikomo complete wngna nango ta hingkha omo haikhe ta process choli tongo tabuk wngsinai kha khaio iPhone restore khai tongo stock wngui thangmani mane recovery mode o thangmani tesa previous ni je software o thang tongo mono last verify iPhone restore wngui tongo verify khai tongo yang mobile belai gaborok jak bwkha ang tini bakai tei 3 bar khlai khana tei mane bul kam khaisijak mani je khailialai hino tesa khaijak wngthang abonani chaya borok matrui bul tabo agartala sama thaka hingkha rang nangnai ang saimano aboni bagui ang niji try khai tongkha obo iTunes ni kaisa apps download ma khaio aboni uklogo hingkhai obo jeta plug ikomo sorawi mario iPhone ang baise obo isa restore ma khaio software update khai ka और किसे लेवो लैपटॉप बाइक है तुम लैपटॉप 5 बছर के सामान मो कनेक्टर रिविस सास म खाइसे ani agin data backup te khaimalia pura ketal ngai thang nai saimang
onka pura new wheat hasine to bungsa kakai tuna hambai tangi hingkai belai monai thamani ang iOS 26 ni iOS 18 thanai mani hingkai e-sign version thanai mani ang normal phone bai ribana angko version thanai mani abo hingke download khajak phone bisban amo phone nai laptop sulo belai keno plug ta sokolin jaboro iko iPhone 17 tikomo software thanai mani agini version e-sign bo bahaino takai dingkai ang kokhane khaisi jakata IPSW download ni search khaidi search khaidi go download iOS firmware for iPhone nukna la kabamo iPad botongo restore mi tongkane iPhone kampaya ko next video no phone nai IPW thangla diba ika is series site no mi tomo restore down no mi thanai iko welcome to your new iPhone mi thangka yango thangtongo kita mungkin nama tabuk continue no kini sign with item get start jadi komputer kun backup to backup na ma homo an backup kare iCloud to kare thang tongo iko baya ko lekir thamani ya gai ko obono o jaga thangi diba angka kai tongodi ikani iPhone tesa onka belaka hambai talung subi thangka gai o jaga phaye je bomono जों download khalaya bomono khlaini nano sabane video call of ni mano o je unsigned khaijak ikomo unsigned IPSWS bono ta khaidi o jaga wa angkai obono khaimani bagai atin thaga gai ko monos jeta green color bras khainam ano hite tubo tesek ketal babe ngi manka monai thama phiang belakhen tabuk ini kiri continue khaimano erase start over continue with portrait setup